matek kama iken kama ote aneno wakiye an nya bela kum bedi chane atie bodlo te dero men yang tamgi pien gena ye lubol pi matek dong lo ya chuli sa tamne olo to wan yang tamgi kum ngo matika time pore ki balale me bino ka chung illo ba chuli yan kum bedi gen giti gi chene ma ben wang yoni gi tigi ker chamo ken lo wa jomo kene ma gubino giti ka piem ket gi ibibie chamira ni ang tamgi gen kono machal gen lubol pi gen kono gen gi gami ye ningo an goni Kidega Francis atia koyo gwaro wo tan tansi tamma kamega wan pe wayero dano ento wayero tera wayero ngama kwere ngama ro kwani do wa me Uganda piane lobo wa ti freedom of land so ka dong wa ti free mi loko gimo ke kan mi timo gimo ke kan anga ma wan wa koyo wo wano melni koni yini balalo koni yini ya ke kwene koni yini ya ke kwene Obama telo lobo America na bayan wo tingo muni ko kwen mana ya tamma igin mata na anyang kita luak bi Uganda pero bana kitilo apoyo lo ma president of the Botwa an macharo an Jet Jonathan atiri duango machaskari abi po lok mo ma utingwa ni gang dong gang an ka utiwa ba chuli ni ma nge ni a chuli mo tera chuli Kida genes akuya ni balalo tibino kalayo luwa piken lokene achuedu to rano tema do to rano wado mama piken lokene tera pe dog balalo chamo bimiro ni achuebe dogwa ule tela because tarawa chuli imi ke ye chuli dino lo pa ni ngone wan per me alo ke bere lo ne si lo tiene wan gen lo dire gen lo ke atama lo ke ro wa ni anta mamega war kuma achuli obero kaka mati Uganda tera mi ya chuli bere mi achuli ko tera gi so wan ku be chan kaman wa mi la tera ma ya chuli ko tera chuli yan kinar mo more kar mo kar ngai kar palwen la ko karo ko wa wa chan ma wati yene achuli yo ni ma tek ya chuli wo gi wa ko chai wa ko lo lo wati ki ma ko ko kene wati ki peka mo kar ma ke bodne ba wa ai kar moja kada chuli ti ga lwen ti chuli lo gore onyo tiene achuli yemien ko mede ki tela chuli bere be afoyo luak me Uganda ikan duani minu jok piendon aramego madit donga nyon kidang bor ya minu jok ara nonge ya gago an long matie ichunya kanyi pe olero mukatone an kitung gora pepore ke wan achuli nyo luang me achuli me ye pe mako kwon kare mono chokare wana churi dong choni wano pura ya wano kwa pi wan wa yeu ni ngan mo bi okeli wa chukar wa lok tamwa o mi chunwa ente yonge bi bedi wa peko keli wa peko ye an akwer mataka deda ni la chu enu ni ka bibino mi telo wa ya churi kan pa bilare o chet kere kwene kama ene itimo nyeo kin me poko ga enu ni ye botwa kan wan wa yer joma wanu ngeo ta peko mo time kin mi yikwa wanu ngeo yikwa pi wa boro ngata pi ngeo te kwarwa an kitung bora pa dur lo mapon agiko kakan kona cheka churi ni wa ngeno neno matut ni kare mono to kare po bitwa wa afoyo